Iha selebrasaun loron aniversáriu PNTL ba dala 25 tinan ne'e, sei halo promosaun ba membru reforma ativu no veteranu sira. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o preokupasaun ne'e iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, segunda-feira ne'e. Komisáriu Henrique dehan, membru hotu hein no akompaña hela kona-ba promosaun ne'ebé mak sei implementa iha tinan ne'e, nune'e bele motiva membru sira hala'o sira-nia servisu ho di'ak liután iha terrenu. Se Gabinete Exelénsia nian agora hala'o hela, mak ba iha promosaun ninian, membru hotu-hotu sei tilun, membru hotu-hotu akompaña, espera ke ida-ne'e bele realiza duni, bele sai hanesan motivasaun ida ba sira atu nune'e bele hala'o sira-nia servisu di'ak liután. Ita mós haree katak iha ita-nia PNTL rasik, agora daudaun ita iha 4000, mas númeru ne'ebé eziste, balu mós abandona servisu, balu mós moras permanente. Ida-ne'e prejudika ba iha servisu operasionál PNTL ninian. Buat ne'ebé ita husu para atu nune'e ita mós bele aselera ba iha rekrutamentu ninian. Exelénsia, ita mós hatene katak iha tinan hira ba kotuk, ita mós hanoin para atu nune'e bele halo reforma. Ita hanoin katak reforma, maibé ita tenke iha meius ida ke dignu oferese ba membru sira ne'ebé atu tama ba reforma. Husi parte komandu ninian, servisu parte administrasaun, pesoál formasaun, ho mós inspesaun jerál ninian, apoiu husi jurídiku ninian, ita prepara hela forma balu ne'ebé mak aprezenta ba Exelénsia atu nune'e bele konsidera oinsá se ita implementa reforma karik, oinsá ita tau atensaun ba iha ita-nia membru sira ne'ebé atu implementa reforma ninian. Exelénsia, presiza informa Exelénsia katak fulan ida-ne'e ita prepara atu realiza. Hatán ba asuntu ne'e, Ministru Interiór Francisco da Costa Guterres afirma, prosesu ba promosaun la'o hela no fiksu, sei halo promosaun iha loron 27 fulan Marsu tinan ne'e. Iha buat rua katak la'o hela agora. Ida prosesu de promosaun ida mós sei la'o hela. Ne'e besik ona, tempu besik tempu. Agora ida fali prosesu rekrutamentu. Tanba ne'e mak servisu ne'e ita halo, ita, iha buat tolu ke sei halo hela. Mas ida primeiru mak ita dehan lae, ita avansa ona promosaun lae. Mas enkuantu no ami forma daudaun, prepara daudaun kestaun legais, prepara daudaun regulamentus, prepara daudaun kritérius, prepara daudaun kuota, kuota rua ko'alia ne'e, para depois kuandu ita tama, kuandu ita rezolve promosaun ne'e, ita tama ka ita prosesu de abertura ba anúnsiu públiku, ba iha públiku, kona-ba rekrutamentu foun ne'ebé mak atu mai. Señór Ministru, halo ona despaxu ministeriál ba rekrutamentu? Ba rekrutamentu, ami hahú ona preparativus hotu, para depois ikus liu sai despaxu ministeriál ida, hodi bele hametin harii komisaun organizadora ida, komisaun de promosaun, komisaun de rekrutamentu ida. I depois segundu, hodi harii mós komisaun de supervizaun i fiskalizasaun. Para depois tau matan, haree kona-ba prosesu tenke la atu regras lei, para atu ita garante transparénsia, ita atu garante katak buat hotu la'o ho loloos. Para labele públiku dun dehan katak rekrutamentu ne'e hili de'it malu. Mas ita halo, tenke garante katak sé mak tama membru nasionál Polísia Timor-Leste, sé mak tama agora ne'e, nia tenke preenxe kritérius ne'ebé mak kau tiha ona. Para aban-bainrua ne'e sente nia an dehan katak ha'u tama polísia tanba ha'u-nia kapasidade. Ha'u la'ós tama polísia tanba ema medu mak dudu ha'u tama. Mas tanba ha'u-nia kapasidade hanesan membru da Polísia Nasionál Timor-Leste, hanesan kapasidade ha'u-nian ne'e mak ha'u dudu ha'u ba tama iha Polísia Nasionál Timor-Leste. Ha'u tenke servisu hodi di'ak. Rekrutamentu quer dizer que iha ninia prosesu ne'e naruk hela, ne'e ka? Sira tenke anúnsiu, anúnsiu depois tenke hatama dokumentus, hatama dokumentus hotu tenke verifikasaun de dokumentus, tenke prova, prova hotu, prova hotu tenke ba iha teste médiku, teste fíziku, buat hotu. Ne'e sei iha ne'ebá hotu. Ne'ebé, prosesu naruk uitoan, sei lori tempu uitoan. Mas ita hahú ne'e, hahú atu anúnsiu ne'e, primeiru pasu tenke hahú anúnsiu lai ba públiku. Fó tempu ba públiku, hodi prepara sira-nia dokumentu, joven sira prepara. Ne'e bainhira, bainhira? Ne'e hahú depois de ami halo promosaun. Kuandu haree promosaun hotu, ida-ne'e promosaun ami diskute hela. Komandu diskute katak, em princípio, konkorda malu tau iha dia 27 de março de 2025 ne'e. Mas ne'ebé ami haree hela. Se ida-ne'e liu ona, prontu, ami hahú fali ona. Lista ne'e barak. Ne'ebé ha'u la temi númeru ne'e. Maibé ha'u temi de'it númeru ne'ebé maka, sira ne'ebé maka prosesu ne'ebé maka la'o ne'e, la'o hela. I ami ha'u informa de'it kona-ba modalidade ne'ebé ba promosaun ne'e. Neen. Neen, saida, saida? Ida ne'ebé maka uluk, sira ne'ebé mak uluk 10 anos ona, tinan 10 ona, servisu tinan 10, mas seidauk promove husi diviza ida ba diviza ida. To'o 10, to'o 15 anos, ne'e ida. Ida tan fali, maka veteranu sira. Ne'e sei modalidade lubuk boot sira bazeia ba sira-nia grau, bazeia ba sira-nia anu de dedikasaun ne'e, buat hotu ami tau iha ne'ebá. Sira ne'ebé uluk tempu krize, ne'ebé mantein iha komandu, servisu ba komandu, balu kanek, balu halai, balu psikolojikamente la'ós halai, mas tanba tiru kanek, balu kanek todan, balu kanek kmaan, balu psikolojikamente iha presaun nia laran. Tanba ne'e sira tenke halai seis uitoan, mas sira psikolojikamente sofre uitoan tanba de'it kestaun de ema iha problemas ne'ebé sira la konsege, sira la konsege hakat liu ne'e, entaun sira hetan kestaun presaun psikolójikas. Ida-ne'e hotu, ne'e krize. Depois iha tan ida, ami sei bolu dehan sira ne'ebé mak uluk kedas tama iha 2000, 2001. Bolu dehan klase 1 até 23, klase até 25, klase 26 até 160 e tal, ne'e. Ne'e mós, ne'ebé nia diviza la sa'e, sa'e de'it agora. Sei sa'e, sei hanesan ajente xefe sira-ne'e, ne'e sei promovidu hotu kedas. Promovidu hotu kedas. Depois, sira ne'ebé uluk, além de ida ita bolu ida-ne'e, sira ne'ebé uluk kaer komandu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.